are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Gahilo mo ha? So for today's video, may bago na naman kaming challenge kasama ang family ko. So kahit lagi nyo na silang nakikita sa mga vlogs ko, ipapakilala ko pa rin sila mga men. So please welcome Ate Daniel. So she's my eldest cousin. So si Denise Gale, Kuya Binsoy, ang kapatid ni Ma'am Shitin, at si Tita JJ, ang elder sister ni Ma'am Shitin. Please subscribe to his channel. Na? Ako wala on na. And Kuya Binsoy Mills. Please subscribe na Binsoy Mills. So last but not the least, si Tita Joy, ang Jua Bell, si Tita JJ. Sana all. So ang challenge na gagawin namin ngayon ay The Blackpink Quiz! So si Ma'am Shitin ang magtatanong sa amin dito guys. So mga random questions pa ito about Blackpink. So first category ay quiz lang about Blackpink. Then second category ay guess the Blackpink song title. And last ay dugtungan ang lyrics sa Blackpink song. So every correct answer ay may prize na 50 pesos. So gagastos ko ng 1.5 para lang sa games na ito guys. Kaya galingan nyo. Sana all. 1.5 kasi 30 questions to lahat. So without further ado, let's start now! First question. Lumba, ra? Sino ang bunso sa Blackpink? Lisa! Lisa! Nag-search ko ganyan. Much wintal ako. Wala pa sinsiyo. Wala sinsiyo. Yung niya rin ang taga-lipas. So, wala sinsiyo ha. Number 2. Ano ang pangalan ng kanilang latest album? The album! That. The album! China! Ano ito mag-isa dito? Next. Ano ang title ng solo na kanta ni Jennie? Solo! Four. Ano ang title ng first ever song ng Blackpink? Bumbaya! Stay! Bumbaya! Bumbaya! Bumbaya, oy. Bumbaya! Hey, 100! Sino ang panganay sa Blackpink? Jennie! Jisoo! Jisoo! Ako nakauna! 24 years old. Jisoo! Ako nakauna! Ako nakauna! Jisoo. Si Nech na kay kauban ni. Jisoo. Bago mo search. Jisoo lagi Jisoo. Gine 23 ya 22 duha si Kuan. Ay, sabak! Jisoo. Diba sa mauna Oo. itong utang na sunod? Okay, number 6. Kasi daw ko to eh. Nech. Juso? Song title ng Blackpink na starts with letter A or A. At this moment. As it's your last. Mapalit. Correct answer. As if Uy, may it's your last. Very Very good. Ako good. na ganina kung gay pakantan mo Uy, gino. props, agad ko ano. Ano ang entertainment agency ng Blackpink? YG Entertainment. Oh, daog ba yun? 150 na talaga. Palit isda. Next, which Blackpink member was born in New Zealand? Lisa! Genie! Inye! Dito mo ka. Yung kumu. Next, how old is Kim Jisoo? 25. Yeah. Kung 25 na ganyan sa kung search 24. Wala to update. What is Lisa's real or complete name? Check parang piya. Song title. Yay. Sa mga interns. Excited ako! Sige, Yan, nalagyan na atuwa na. Nanakasigwit na Okay. gano'n. First song! Tita Joy! Next! namin kuya. Pinipagan! Ay, Loko! Gigi! Playing with fire. Gigi! Ako una, oy!
Ilan na kang game? 100! Oh! Pero ano, ginay kuya, 150 yun. Bumbaya! Anak ko, bumbaya! Dududu! Next! Lapsing girl, pretty savage! Savage! Sakto, daog sa inyo. Next! Kiss and make up! Ako nakausap! Kiss and make up! Uy, kami duo ni. Asik ka ba? Yes. Manuel. Next, daw. Yes. Sana all. Gusto mo naman? Ay, bakit? Langkad lang ko ano eh. Next! Hoy, bumbaya! Ay, Daog eh. Ito na, bumbaya? Oh! Limot. tagal na kwarta. Wala, pareho na silang Next. tumatagon. Next! Stay! Stay with me! Oo! Next! Stay with me na lang! Sana Sana! Balance na din siya. Tihirig na uwi. Next! Bekana! Lakpik at Cardi! Kiss and make up! You wanna? Odd! Ano na ko? Cardi! Ano? Yeah! Happy kay ko. Papikit niya. Next! Kiss you over you! So you give. Crazy over you. Wala naman nag-yun. Ayaw na dito! Ayaw na dansir! Oh, nagkano na kwarta, girl, oy. Ako nagsabak, laylay na ba sabak? Next! Kasi ba't siya? Sige na lagi, Kasi oy. yung last! Wala, 300 naman ikang hilo. Uy, pila na yatin. Pagkakot ako, maunahan ako, pero may Hilang. Paspas gud kibok ka. Sorry, God. Gusto mo limas pa kay ka. Dali na tayo. Gigil! Gigil! Ano Tag ko, 25 hiulit na na? mong gawa, tag 25. Sige, ka 25 mo, duha ka 25. Para fair. Kagadungan man mo. Paano mo? 175. So, next segment, guys. Next segment is dugtungan ang lyrics. Alapas tayo sa Hard level. You're the only touch, yeah, to get me melting. Is that Favorite flavor. On marag picking. On marag pique. Cherry pick. Is my favorite flavor. Always gonna pick him. Sa tagay. Is my favorite flavor. Always gonna pick him. Ah, wala din. Yeah! Always gonna pick him. Lagi. Next. Negative days, negative nights. Baby, you're wasting all your time. I can relate. Hotdog! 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 Sige, Nate, unsay? Unsay answer? I can do. Unsay sunod sa I can't relate? I can relate 7 tonight. Given, Hindi ko makita yun. given tonight. No. Tagal chance, sige. I can't relate. But it Na, badidit na. no, no, joke. Come on, basag na mo ikaw. I can't relate. I can't relate. I can't relate, I really do. The answer is I can't relate. I keep it light. Where once you get a taste, gonna take my place. You love me crazy. And something I love, something I love, something I love, Something alive. something I love, Oh, sakto. Asam mo yung asam na. Sound the alarm. something I love. Tingnan ko someday alarm.
Lagi, Kita kukuha to, ibawal. Yeah, cause everybody sees what they wanna see. It's easier to judge Ako, me. kay ba ako na. Believe. Balik, oy! It's easier to judge me. Harang believe. Naharam believe. I don't believe. No. I can't believe. It's easier to I judge don't me. believe. I don't believe. Na-post na nila ko to. I don't believe I can do. It's easier to judge me. If you believe. No. When you believe. It's easier. It's easier to When you judge believe. me than to believe. Wala, gitugan po niya. I believe me. Oh, man. No love letters, no X and O's, no love, never my exes knows, no diamond rings that sets in stone to the left. To the right. Balik ka ba? Balik ka ba? Ah, saan na? To the left. To the left, better left alone. Dali kasi berdili. Mama na kong gingon! Ma- Mama na kong gingon! Doon, di ko sakto yun yung mga lyrics. Sige, sakto ya. Better life alone. Pero di na siya kalitok. Better life alone. Oh, mama na na hulog. Ang akin, alisan mo ko grab. Pila na kang gay. Pwede sa check-up, Daddy. Pila na kang 100 gay. na! 500! 5 na, oy! Lagi. I'm super rich. Saan ka no? I am super rich na kuno. Palit na ka, oh. Next, guys. Next. The she come, a nigga, se light up the sky. Ako na! Akis Wala, kita ba? Next. On my diamonds day, yellow on bright white. Na- ako yung Got number blind, me, can't oh, find me, Right, and a sick and a pretty. Wala ito, gulalis. Got blind, can't find me. On my right side. And we stop. Usa na lagi ka lang. Yan na ako side. Like as a Dili. BG. Tuluman ka kwan. Words. Balik ako sa On my diamonds day, yellow on bright white. Got blind, can't find me, Out of sight. I'm out of sight. Not like as a BG. sakto pero out of sight na. Out. Maurang na Mo lagi sakto lagi. Oh, pila na mo ha. Something about me taking you higher, and you ain't ever. Gonna come down. Ha? Gonna come down. Wrong. Ano ha? Gonna come down. Gonna come down. Gonna come down. Gonna come down. Down. Yay! Gonna come down. Ah, tagbay-chingko. Need a bad girl, I know I am, and I'm so hot, I need a fan. I don't want a boy, I need a man. Yay! Daog ni. I need a man. Super rich. Chilling like a villain, yeah. Rah, rah, rah. Michin, man, nasukuin, malafer. Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah. 미친 듯한 속도인 my life, rah. So, since you Anthony para Okay ba matang. ang supila ako? Okay ba ang supila ako? Ako. So guys, we'll be right back later, guys. Or bukas kasi magka-cut si Ma'am Shitty ng mga picture ng Blackpink. Kasi meron pang last guest na Blackpink member. So another tag 15 na naman yung manalo, guys. So, be right back! So, we're back, mga Meg! Sa mga Meg, ito nga papalit kay Kuya Binsoy. So, hindi niya alam kung sino yung Blackpink. Patakaan lang niya ito, guys, si Tito Ining kasi hindi siya marunong kung sino yung mga Blackpink na yan. So, nandito din si Dana
John Cop. Next. Jenny! Jisoo! Lisa! Ako Jisoo! Ako unang Jisoo! Ako man ang makaunang Jisoo! Jenny daw. Jenny! Ako Jisoo! Nag-away pa mo? Lisa! Ako Lisa! Lisa! Priority na ako. Kasi, nahilom naman ka. Okay na siya sa 400. Ang naman ko daghan sa balay. Jeez. What's the hangul? Next. Lisa! Sa answer ninyo? Lisa! Lisa. Jenny. At least ka na gamay. Next. At least na gamay. Lisa! Halin makita din. Next. Jisoo. Jenny. Nakaw naman sa inyo na yun. Lisa. Sige, Sa Google, Next. Law cheater. Ah. Next. Inyo! Sinyel. Hindi naman lang tanaw ng naong din kaya tanaw na sa nina. Oh, gani ako itong gituyo. Ah, Jisoo gidoy. Uy. Wow. It really hurts. Kaya di pila na. Pila na. Bumang ka na. 300. Pila na ka din. Na, 40 pa yun. Lagi niya ha. Next. Alisa! Jisoo ko na. Jenny kay Chanel. Jenny kay Chanel. Jenny. Isod na kay mga naong nila mga kuwang-kuwang. Ah, putol ako. Okay. Next. Lisa! Jenny! Ako nakauna! Ako na! Jisoo! Jimin! Jisoo ko! So, Uy, next ako na tayo nakauna. hala, oy. Jenny! Chichikun! Rosé. Ay. Boy, naka-answer. Next. Jenny! Ako nakauna, Jenny ko. Don't mix it! Tagal! Jenny Joy. Lisa! Jisoo! Lisa to iya! Wrong turn! Wrong turn! Jisoo! Lisa to iya! Lisa! Jisoo tapin! Kuha na, Jenny. Liso. Liso. Oh, ako'y nakauna! Pila na mo ha? Liso. Liso. Agi, tatakaan. Agi, Ano? tatakaan. Ana, 200 din lang ako. Next! Lisa! Rosé! Kapit yun! Wow, Nitch. Lisa! Pila na yung Nitch? Nawa, nag-ihap. Ayay, mga sikanta lang. Hoy, kung yung mga lumos, mga matres. Mga dulits, kung ngayon. 100 ako!
Ang kinatasan kay Y Premium. Thank you so much for watching mga babe! Advance happy birthday, Baby G! Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala. May panibagong simula. Ngayong Pasko, magbabalik ang saya. Dahil ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Sa mahabang gabi, tumigil ang mundo. Sa pag-asang dala mo, tuloy ang Pasko. Liwanag, ligaya, like joy. Karatang alegria, kasana at kasadya. Alas kalipay, sa ayat kagayangan, kahit kalipay, lanyag, rasag, nawalang gabi sa galing. Puso, yaghap paraon sa alegria. And na! Nech, anong gagawin mo sa prize mo? Ipangputos ko na mga regalo. Para kay... Ma'am Shitin. Kasi siya ang nagputos sa akin ng mga regalo. Oy. Ikaw, Kelo. Palit og iPad. 200 million yung dahog dahil pa sa Ikaw, ikaw. Wala. Ay, nag-lipstick. Ikaw, din, ang saan naman yung Ay, prize? palit. Wala man siya sildo. Samsung. Kube. Si Kube. iPad na lang. Sabi na, palit sumsum. Ikaw, saan naman yung prize? Ikaw, be. Saan? Ikaw, be. Tok. Tuman, saan mo? Oh. Sige, sabot mo, sabot. Nadlock.